au-delà de nos indifférences. Vous savez, l'existence ne connaît pas la règle de demi-mesure. Il est toujours question de deux différences, tout comme le oui et le non, le positif et le négatif, le ciel et la terre, l'eau et le feu, l'amour et la haine. Souvent, vous rencontrez sur votre chemin quelqu'un qui vous épate, mais il y a tellement de choses qui ne se convergent pas entre vous que la première question qui vous arrive à l'esprit est pourquoi ça doit être moi et pourquoi ça doit être elle. Vous êtes si différents, vous deux. Il arrive qu'elle peut aimer les affaires. Vous, c'est plutôt la littérature. Elle peut être une femme extraordinaire, extravagante, superficielle, tout public. Et tandis que de votre côté, vous êtes plutôt un homme calme, timide, réservé, ordinaire. Pourtant, malgré toutes ces différences, elle arrive à atteindre votre cœur. Shakespeare l'a si bien démontré dans son chef-d'œuvre The Beauty and the Beast que nul n'est au-dessus du pouvoir de l'amour. C'est sans réserve que je dois admettre qu'il n'y a rien de plus beau dans ce monde qu'un amour naissant entre deux êtres dont les différences de religion, de race et de culture sont indubitables. C'est une preuve d'un amour pur, naturel, fort et inconditionnel, surtout quand il y a de grandes différences. Quoi de plus beau de voir surgir une rose au beau milieu d'un champ de blé ou sur une mine de charbon. Devant cette paradoxe, ou du moins ce spectacle, on ne peut s'empêcher de se poser la question comment cette jolie fleur a pu prendre naissance dans un tel milieu. L'amour nous étonne là où l'on ne s'y attendait pas, et ceci même au fond de nos âges. Souvent, à force de vouloir que les autres soient comme nous le désirons, cela nous empêche de puiser, admirer l'essence de leur qualité et leur juste valeur. Et cela se réside même dans la différence, car c'est dans la diversité que se trouve tout le charme de la vie. N'est-ce pas Nietzsche qui eut à dire quand le jour s'allie à la nuit, c'est pour donner naissance à l'aurore qui est encore plus beau que lui. Ajoutons que nul n'est sans savoir que tout résultat positif, toute créativité ou toute découverte s'acquiert par le mélange de différentes substances. On peut dire que c'est par la différence que vient toute la force d'aimer. C'est parce qu'il est si différent des autres que vous l'aimez. C'est parce qu'elle a quelque chose que vous n'avez pas que vous la convoitez tant. Au début, on se repousse l'un l'autre. Après de vaines résistances, on s'attire comme deux aimants. Mais quand finalement on s'attache et pour se retirer l'un de l'autre, cela exige fort souvent une grande stratégie et ce n'est jamais sans peine. La raison, c'est que malgré qu'il existe une certaine différence entre vous, peut-être sur le point social, croyance ou religion, même au milieu de cette divergence, il existe quelque part dans la partie mythique et mystique de votre cœur un dénominateur commun, un lien commun. Et c'est ce point commun qui nous enveloppe, qui nous emprisonne
en nous mettant sur le même chemin, pour qu'on puisse regarder dans la même direction. Et ce qui nous unit, malgré les fossés, n'est autre que l'amour. L'amour, ce petit animal qui fait tant de bien et tant de mal, est toujours là, souffrant, mourant en nous, car par notre orgueil, notre complexe de supériorité, parfois d'infériorité, on arrive à jeter sur lui un grand rideau noir maquillé de haine et de fausse grandeur d'âme. Prenez le temps d'imaginer comment ce serait beau si l'on mettait hors de nous ces divergences, bannir les frontières, oubliant nos préjugés et nos petits intérêts mesquins pour ne voir que ce que nous sommes, des hommes, le commun des mortels, en ouvrant notre cœur à l'amour qui est le seul moyen de rendre moins pénible le chemin de notre vie dont nous avons tous même destination qui n'est autre que la mort. Il arrive qu'après certaines déceptions, notre cœur lassé devient saturé d'amour et refuse d'aimer à nouveau. Mais pourtant, il lui faut d'une virgule de haine pour qu'il s'ouvre, pour qu'il s'ouvre dans la médisance, dans la violence et dans l'absurdité. Aimez sans relâche et vous comprendrez que la vie est moins complexe. Je vous jure par expérience que le vrai bonheur, c'est quand, malgré certaines vicissitudes, vous continuez toujours de croire que la vie est un cadeau et qu'il est de votre devoir de la vivre avec amour, malgré nos indifférences et malgré nos différences.